tatou Atua, e aumai tatou, e ona le mana e manumalo. Haleluia. Haleluia. Praise the Lord. Lord. Faafetai tele Tama i lenei taeao. Viia lava oe lo matou Atua. Maualuga ma maualuga lou lava afioaga. Faafetai tele lo matou Atua. Haleluia. Fa matou toe feiloai fiafia le Alii ma lou aiga. O ou tagata paia le Atua. Ia lenei foi malama fou ua e toe faaopoopo le Atua i le matou sauniga. Faamanuia ia i matou uma le Atua i le amataina o le matou auaunaga i lenei aso. Fesoasoani atu le Atua i le au galulue, aemaise nai a matou fanau aoga. Ia uma lava matou te faia le Alii, ia maualuga ma maualuga ai lou lava viiga. Natia le tagata le Atua, faaaoga le Atua i matou, e molimoli i lou talalelei i loto ma agaga o matou tagata Samoa. Faamanuia le Atua i le amataina o le polokalame seia oo lona faaiuina. Tumau atu ia te oe lou lava viiga, o ai o sau ma se manaoga le Atua, o ai o sau ma se avega, o ai o sau ma se mafatiaga le Alii e. Ia faapena le Atua ona fetalai mai oe i lenei taeao e ala i lau upu, e ala i lau Tusi Paia le Alii. Agaga Paia, e te faamafanafana ia te i matou. Nā talo ma le olega, e auala atu ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e toe faatalofa atu i tatou aiga i lenei foi taeao fou, lenei taeao aulelei, ia, lenei taeao matagofie, ia, i le alofa silisili ese o lo tatou Alii ma lo tatou Tupu Silisili. Ia le Atua. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le le usu i feau ma galuega fai o lenei foi aso, ia, faamalo foi i le tatou aiga, ia, o lo o feagai foi ma le momoliina o nai a tatou fanau aoga, ia, aemaise foi, ia, o i latou o lo o feagai ma galuega i lenei taimi. Malo le usu. Malo le soifua manuia. Soifua manuia lau susuga Toeaina. Soifua manuia, Pastor. Viia le Alii. Viia le Atua. Ia, tuu atu le aunoa i lau susuga i te faatalofa foi i le paia ma le mamalu o le aiga o le Atua, ia mafai foi ona ulufale mai lenei taeao i le tatou auaunaga, ia o le malu taeao faaleagaga. Ia, e Pastor, e manatu ia o le a fai lou leo, fai foi ma fofoga taumolimoli i susuga i le alii faatonu, o le alii pule foi o nei alaleo ma nei alaata. Ia e faafeiloai atu ai i paia o Samoa ma lana faasausauga nei i tulaga o le taeao. Ia, o ou paia ma ou sa, ia o le a le toe oo i ai se matou faamatalaga. Aua e le toe mafai e se poto ona toe auauina paia ma sa o Samoa. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia o ou paia lava lena mai le vavau, ia e oo atu i le faavavau. Ia e aumaia le paia o le Atua, ia ma te faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo lelei i tulaga o le aso. Ia i lau tapuaiga Samoa, ia faapitoa foi se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua, ia o lo o faapena ona tala faauto, ia i totonu o Aotearoa nei, nei atunuu ua outou afifio ai, ia ma tatou aumau ai. Ia le gata foi i lea o tuluiga uma nei le lalolagi, se faapena ona oo atu i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua, ia aemaise o le Ekalesia Paia a Keriso Iesu. Ia malo le onosai, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. Ia e le tuua foi se faatalofa i uo ma paaga, aiga ma i latou uma o fiafia pea. Ia e mulimulitaia pea ia le morning breakfast ia a le Global Kingdom TV Channel ia i taeao taitasi. Ia faatalofa atu ia te oe, malo faafetai tatalo. Talitonu o lau tatalo ia lea o lo o maua ai pea le malosi. Ia e maua foi ma le susuga i le Alii Faatonu aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona autovaa mai totonu o lenei studio. Ia masani ia tamaiti ia na soifua i nei pei o lau susuga. Ah. Ia. Fai lelei lou mafafaga. Fai kokigi. Ia. Ia, ma kokigi lima. Fai lelei saupini. Ia, okay. Ona o le, o le atunuu, fai lava si malulu o le atunuu. Ah, ia, aua le faakaikai mai foi ia. Ia, o le La la ke enjoy au ia mo seki. Ia ae kafe le iso o e le whakaikai me. A foi la lea, a. Sa ua le... Pei o le uiga o lau saunoaga, Pastor, foi lele, aua ne i faataitai foi, pei la matou ia, a. E le tatau ona faataitai atu ia outou le na soifua i nei. Ia. Lea o nisi le birth, ea a, o le saoga. Ia. Kiwi born. Ia, o tatou aiga o lo o mafuta mai lenei taeao. Ia, o nisi o i latou o lo o fai foi ona maua mai le le fesoasoani. O se tuualalo foi mo nai o tatou aiga. Pei o Tina ia Galo. Aua o lea tatou te i nei ma le Tina ia Galo. O le o le uiga o lau fesili foi lea ua lave tala foi oe e saunoa. O le vaega ia lea la e laua mai o le o le vaega lea lea na fanau nei. A, o le sao lea Pastor. E lelei lava le faamanino. Ne i te i ua. Fesili, a. Leai kusa ma o au ang whanau nei. Ai kusa o le o le tatou aiga lea la u vatua. O i latou ia le ua aumau i nei i le taimi lenei. A. Oh, e, e, pei la o au, a. Ia, pei la o lau susuga, a. Ia o le tina ia Galu. Ia. Ia o le uso ia Josio. Lua, tolu ia au. Ia, tolu ia oe, fa i le faletua ia Fouina. Ia. Ia. O isi lea ou te... Agalelei agalofa. Pele, pe na whanau nei. Ia leaga lea e le o i luga. O vaega ia le i luga ia lea Ia, aua o vaega uma nga lea fai mai le amioga. Ia o le susuga i le faifeau ia Thompson. Ah. Ea, Samoa foi pe ni Samoa. Leai, lea aumau i nei. A, e fai atu pe na soifua i nei po. Leai, manatua, o le mea lea avatu, o lea ou te avatua tagata i ua aumau i nei. Oh. Ae malie, kusa na o au aga whanau i nei. Oh! Na, lea, sa, lea lau malamalama si, yeah. Leaga ou te logofia i o maka. Ia. Maka, maka o komiti whanau nei. Baby blue. O le, o le, o le, o le tuualalo la ma le fesoasoani a le polokalame. Ah. Ae vaai mai le sa of mafaufau. Ia aua te whakaikai mai fua. Ah. Fine to you. Ioe. Lea ou te enjoy au ia ma ou fiafia i le kau a le matua kuga. Oh, la lea la. Ae aua foi la ke complain. Ah, pe whakaikai mai foi. Leaga e kafe le isu. Faapea sole. Ko a le maalili a kaka lea i sole. E pau o Ai pau a. Asangi lou lou kingo a pas. Ke iloa le mea lea ou te vaavaai atu ai lau susuga, a faafofoga mai le tatou aiga. Ua e fiafia lenei taeao sole, ua e olioli lava. A o le mea lea e faateia ai au, leaga lea sa ou maua lava le saunoaga a le toeaina o Fiu ananafi. Ia. Pei lava o lea sa loka ai lava lau susuga, a o lea ua ta feiloai lenei taeao. Pastor, o le mea na ou fiafia ai a, ua lelei ia mo le silafia e tatou tatou aiga, a. Ia. Leaga lea o, o, avatu foi ia tagata o le Atua. Ua, ua avea la le mea lea na fesoasoani mai ai foi ia, ia pasta ia au ananafi. Ou te le o toe taua la, ia faapea foi po o Pastor Fiu i le taimi nei. Okay. Ona o le agalelei foi lea o le, o le toeaina ia au, lea la ua ou taua ia o Dad. Okay. Ae ou te le o toe taua. Mafua mai se a? Ona o lona alofa ia au. Pau lava lea o tagata o le tatou aiga, o lea ou te matuai ou mautinoa lelei e oo mai le taeao lenei, e alofa faamaoni ia au. Oi. O Daddy. A le a vaega lea na e laua mai, o Sio, o Galo, o Agalelei, Agalofa ma vaega uma lava na e talia mai i ina. E leai ma se isi e alofa ia te au. E kali e mai o kau kolo e loka ua ngafi. Au o ke le la kolo ke nge ngai o le ofisa. Fa mai pe o ke loa la se ga tagata ingoa ia Fiu. A. O la ua kei. A. Fa ku pe a fa mai le ua mai pa so kama. Ia au la le ua oso ko ua fiafia foi lele ua le ua iloa tagata o le Atua. Fa ku i o lau te. Fa mai ia le ua maua mai le kupe lena. Na tā mai e lou tama, mai e fea e nofo ai lou tama? O fai atu e nofo i Samoa. Fai atu sole, fai atu o le tele o le kupe lena. A, ua e vaai. E tatala ai oe i tua? E tatala mai ai au i tua ananafi. Oh. E le fai atu live ananafi atu ke le iloa la e loka. Pea mai le tele o lau sala. E totogi mai e te Samoa. Oka, oka, e sole. A o le mea ou te faafetai ai, na ou faatalosaga muamua atu i le taimi na amata ai ona tuli au e leoleo. A, foi lele na ou fai atu i, foi lele tatalo mai mo au. Ae te i ua ou faalogo atu i le isi taimi fai mai tala a Dad, e le taitai tatalo mai ia au. A, e po ua i se mea ua le fiafia ai Dad ia au. A o ananafi la, lea la ua loka au, o i ina la lea faatoa ou iloa moni e alofa Dad ia au. Okay. E leai ma se tagata lea e nofo i nei Niu Sila, na avatu se tupe e tala mai au tua. E vai mai, mai Samoa le tupe. Mea na ofo ai le ofisa. Tilotilo atu, e manatua la le tupe, e tele le rate. Aua o le, a faapea e kālā Samoa, tusa la e tuli e le kālā Samoa i luga le, le kālā Niu Sila. E tilotilo i le kālā 70 Samoa, faatoa maua le kālā Niu Sila e tasi. Ia e le i kea e ia, ia, ia dad mea na le alofa ia au. Ae manu e faapenei ua ke le toe sau i i. Talofa e O faatalitali mai foi ia oe, pe avatu se mea. Ae leai se mea. Leaga foi o le, o le mea lea e fia faamalamalama atu i lau susuga i le alii pule. Leaga foi o lea ou te pisi e... Ke le pule, o ke le pule. Oi. O lea ou te pisi e faasalalau ka pisinisi alii ma, ma fai kusaga o le faapoipoga alii alii, ke mea ou te le alofa ia oe alii. Te iloa le mea na loka ai au, mo mea e mafua mai pisinisi. E lelei le iloa e tatou aiga. Okay. But it's fine now. It's okay. O lea la, o le lopo le vaiaso nei e foi lele. Kapuki. E kakala aloaia ai. O ia kakala aloaia. Ia, ma, ma, ma iloa la le igoa. Talu la le mea lea na loka ai au, lea la ua toe faaopoopo le isi 7 aso. Leaga ua expire ia, ia le 7 aso muamua foi lele. A lea la ua uma ona ou alu vaai le loia, lea la ua toe faaopoopo mai le isi 7 aso. A faapea o le ala i luga e uma le 7 lea e le i maua lava, e le i settle down lava mea uma o le pisinisi, o lona uiga o le a toe faaopoopo le isi foi le isi 7 aso. Okay. Ae pau lava le mea o le be patient. I, o le onosai ia. Ia, o le onosai ia. Aua le gaugau i le Ioe. I application, no? Ia. Ma le isi mea, ia leaga lea ua, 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 ua join mai ma Dad Kong. Na e tele lana tupe lea na aumai tatala mai ai le pule. Ia ma le isi mea le whangare ia, ia Dad. Leaga la e viga mai au ke laku ma ke kuila. Oh, okay. Ia lea la maka ngoa po telefoni. Ia, whalau wha koe o poli. Lea e agalelei mai a foi le le ua amata ona settle down la me uma i o laku loa. Kua ma o le kui. Te le iloa la ia Sio pe fia alu. Ioe. Manatua a saunoaga a Sileusi a Sio, e le fia oki. Ia, e le o lena. E le mea leaga fefe alu i Samoa. Leaga ika mai te le totogia. E pepelo fua. A mea nga, mo ka mai ki le totogia. O le, o le mea lea ou te, o lea ou te tau confuse laitiiti lava lau susuga o le toeaina. Ona o lea e fai si ou malamalama tele i le vaega lea o faamasinoga, o le Ofisa o Leoleo, ia ma le tagata lea e molia. Po o le. O matuai tele lava, tusa la ua tapo. A. Fai mai lea la vaega pe aumai le isi afa, pe toe aumai ua laga ua overpay le mea. Fai atu e leai tupe pe ma latou. O le a la le sao, e toe loka oe pe le toe. Ia, e le toe loka. Ia loka ni lau ma totogi e ni sala. Manaia tele le vaega lea, a, ona e lelei lava le nofo malamalama o le tatou aiga. Ia, foi la lea, a. Ona o le sa fesiligia le vaega lea i le, i le, i le matou alolofa tele ia te oe. Ia, a le maua tala sa taofia oe mo sina taimi. Ia. A o le mea la lena lea e ave lava lou mafaufau, o le mea o lea e tatala mai oe mo sina taimi. A, i matou maoaluma atu. Ae uma ifo ua toe toso oe. Faafetai Pastor. I. Manatua o le kogo o le falepuipui, e faasa ai telefoni. Mea lea na loka ia. Faasaga ave lau telefoni i luga le tuu. Ah. Okay. Ae ana o au lava le tagata e faataga la ave lau telefoni i tonu. Ah. Mafua ma la e tilotilo atu lau vaega, o le taimi muamua lea faatoa molia ia. Ah. Okay. Ia ae le o se moliaga foi lena le tuga. Ah. Faapea o se faaolima, o se gaoi, ah, o se lima tagovale, o se mea faapena. Ah. Le tilotilo atu lau vaega, ia o mea foi ia mea tau pisinisi. Ah. E mea tau ka maitaʻi. Pea lau uiga nga lau tala pasta. La tilotilo atu vaega i le moliaga. E le o se koso kenge. Ah, e le o foi lele faapea o le totogia o tamaiti ma fafine. Ah, la tilotilo atu vaega e kiligi lava lau record. Ah, o mea faapisinisi. O mea faapisinisi. Ia, mea faapisinisi. Pisinisi lea. Pisinisi lea tau tatala nei. Ah, o mafua la na loka, o lou sainiga o le pepa. Ah, au au laku. E saini o pepa foi e saini a le kamupani foi ngale. Ka saini sese se pepa. Ia leai o o lau o le tusiga o lou igoa. Ah. Okay. Ua manatua la lou igoa e i ai lou middle name. O lou middle name la o Michael. Ah. Ia ua ou tago atu lava au ia ua sese foi lele a, ua tusi na o lou faa-Samoa foi lele o lou igoa lea Malofou. A, a ua galo la ia au na ou tago e toe tusi ai Michael i tua. Avatu loa lea i luma o le loia, tilotilo atu le loia, a, i lou pepa fanau ma lau saini. O lea e Malofou Michael i, a, a lea e tilotilo atu i i pepa lea na ou sainia, o la e misi Michael. A, i o mea, ua le, sa tatau la ona tau mai e le loia e te au le mea lea e faaletonu. A o le mea la na galo kai au. Okay. Ua e faigofie le mea na, a, ua galo na tusi ai lou, lou middle name faapalagi. Michael. Ia, ka, o le igoa lea sa mai le igoa foi o Michael Jackson. Telo, e le fekaui Michael Jackson leaga e le poo se ulu Michael Jackson. Michael Jordan. Oh, Michael Jordan. E ke le pule alii i lou faaiu alii. O le mea la nga ngale nga loka, ua e le se mea kūgā foi lele. Ngai. Leaga e fai si toatele lea ua sese nei i faapea ai o se mea kūgā lea sa loka ai oe. Po o ke gaoi. Ia, ia ua manatua lea foi ke sese atu au ia po ko se kenge mea po se mea faapena. tau itupa o tamaitai. Ia, ia. A lea la ua manino le mata o le vai. Ia o le saini ia. Ia, o lou saini. Ua misi Michael. Ua misi lou middle name. Ua mua lou fia, o lou foga lou excited. E, ua alu faasolo lau saini. Kau kua mai le peni, ia. Ua matua tele peni, ia. Ia kua mai le peni, lea mea saini lea mea kulei aku faapea. Ia kau kua mai le peni o. Ia, o le isi mea, ua tilotilo atu loia, foi lele, e lanu mumu isi peni. Kasi ngā mea, e lanu luli isi peni. Ma le isi mea, leaga o manatua o au le faamaonia le saini. Leaga na ou se ai foi. Faapea sole, pe a se saini a se fomai le saini a Ia, ua e vaai lea i ai. Ua e vaai lea i ai. O le mea la. Saini a lau kamu. Matautia sole. O e, o e iloa ai, o e iloa ai la lou igoa lea Michael I, lau middle name. A foi le mea na lea ou fai atu ai ou te le o vaai i le igoa na i. Ai, ai agalaga lea pe faagugumi foi lele lea saini a lau kamu. Tulaga lena. Ia, so ia ia, mea sili lea ua toe tatala mai oe. Ia, lea e maua lou malosi. Ia. Ia, lea foi maua le avanoa e silasila mai le tatou aiga. Ia. Ia, e leai. E le o, e le o tatala mai mo sini taimi, o lea ua tatala moku mai i ko. E uma loa, me manaia ai, leaga uma tatala le pisinisi, Kuu ia au magalo ma ma Joe ma Sio ia ua alu loa i e vaai dad ia ma o le kuila. Okay. Ia. E manaia ngā ko. Ia, manaia. O dad a leo ke whakamoe. Ia. O alofa foi e. Ia, ma koe mai ka wanga mo mi se lua kula fale ke lua. Ia. Ngo mafaufau ia ia Sio. Ia ngai fefe alu Samoa ngo ka mai te ko. Ma le isi mea, mea lea na lavea ai le pasi i Samoa. Na uma loa sona mai. Ia, e lelei le silasila o lau susuga i le le alii pule. Ah, leaga e tatau ona i se isi tou te o. Ia. Ia a faapea ua le agavaa Siu, ia o lea avanoa le tina ia Galu. Ia. Ah. Le ou te le manao e alu Galu. E la alu la Galu a faapea le pisinisi lea la tatala. E lelei Galu na te iloa uma ia auala i nei. A alu nei la Galu ia. Uiga ala ko ke ke musu ke ua pisa ia le mea le o ke alu ai. Le ma ke o e mate. Ke fai ke ke i mea nga. Mo le pisa. Ia. Okay. Ka walea koe faapea tatou kerisiano ae sa mea nga lea ke fai ke ke ai. Ia. Nā ngā o ke lea. Dad ke lua. Ia, pea mea nga o fiafia. Vai po le a ma le ale tele o nei kapenga nga e ale e le i se isi o lou tama po o lou tina i te lua o ia mai mau taimi. Ah. O le mea o ke fiafia ai. O le tele o le paka e fai ai. Ua a kuri ai. Ua le la le faia fale taavale a Sio, ua le ngai saunoa e manaia fale taavale a Sio e tele. Nga la le la le faia fale taavale. Ah. Lea la fai ai o le mea le manao ia ia Daddy ma ke o i ai. Palioga. Tele le paka. Tele a kuri. A sawa sawa. O ia la ka mo silafia fai leo sia Sio. Ah. E kore ni muamua. Kore ni muamua alu e te ua. Ia. Ua maua se leoga. Ia. O le kākā sawa sawa kākā e ola. Ia, ia le Atua, faatalofa atu i tatou aiga i lenei taeao i susuga i faafeagaiga ma outou faletua. Ia le Ia, Alii. aemaise foi o tama ma tina matutua. Viia le Alii. Ia, lea ua toai mai foi i lenei taeao. Ia, lea ua agai lava le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, i le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, ae o le tamai update laitiiti atu lena i le tulaga o loo leaga lea sa saunoa le toeaina, o ia sa loka ananafi. Ia. Ia, ae faafetai lea ua toe maua le avanoa e Ia le Atua. e susu mai ai aua le faaauauina o le auaunaga. Masalo o le malosiaga lea o tatalo ma talosaga, ia, lea ua mafai ai foi ona toe feiloai fiafia ma le toeaina. A. Ia, o a ni masalosaloga ma ni leai, ia, lea la ua manino lava le mata o le vai. Ia, o Ia, le saini. O le felagulaguai o lau saini. O le uiga foi lele, o pei o loka excited ke le taimi na saini ai pepa. A, la ua ka tago atu a ka ita ia ka te le iloa le peni mumu la a, ia mai alu laka saini. A, ia ugaʻi atu ia pepa i o lo ia, o koe tago mai le isi peni. Ua tilotilo atu la tamaloa, manatua e fa la pepa kekelē a faapea. Tilotilo atu la tamaloa, e lanu mumu le saini, lanu luli le isi, a, ia lanu pei e piniki, a, ua lulu le ulu o tamaloa foi lele, a. Tuaga le, sa tatau ona ou saini i le peni lanu luli. Kasi, ma e kasi lava le peni e tatau ona saini mai ia. A o le mea lea ua i ai, ia lea ua pule ai tamaiti o Kalaupa. Ia mai whakawaa le mea ngā lenga ngā loka. Ia. Ia afaina. Lea ua manino mata o le vai. Ia. O lau saini. Kai. Aua koe whaia lau saini nga. Ia. Leaga e le iloa ai o oe o se pule. E leai, ma le isi mea, o lea ua faamanatu mai e au, o lea e misi ia le lou igoa lou middle name lea, leaga o ai lou middle name palagi, le igoa, o le igoa la lea o Michael. Tai pei, oi o Mike foi foi oe a. Michael Potter. O le tau galo ku ia au pasta. Ia pei o le kusa lou middle name lou igoa lea. Ah, Mike. Michael Ia. Jackson. Ia, manaia ke e whakau ia ma ko pe o Jack le anga le masinasi vai ia oh. Ia. Michael Jackson. O kau kai. Ia ai manaia ngai fautuaga. Ai so mafangafanga, Ia. le totini. Ia, e le gata o tatou tagata matutua, e pena foi nei tamaiti, vai le kokiga tamaiti ma fai le mafagafaga. Ia, o lea lava e malulu. Ia, ma agai atu suiga foi o le tau. Ia, ae Au le faataitai fua ia oe. Ioe. Aua le faataitai fua i le isi tagata. Ia. Aemaise lava ia o kou ia na fagagau nei. Ioe. A faapea foi o silasila mai o lea e vevela le malulu nei taimi a le fai gola komiti. Ua. Ia faamalie atu masani i le tau. Ia, sao. E vai au ia ke le kaikai au faakaikai ia oe. E lele leaga e a o kikilo atu ia oe pei e magiki foi lele o kino i le paku o le malulu. Malulu. A matua e le kea ia. Kau o kau popole foi lele. Ke ua falepuipui au ananafi, ae falemai oe taeao. Leai, a foi leaga o le tapena ia le World Cup. Oh. Manatua foi ina ua silafia e lau susuga o lea ua ou coach i le au Fiti i le taimi lenei. Oh. So le tasi ngā mea kaunga logo le tatou Manatua. Tatou aiga. O lea ua e litaea mai le coach E tatalo mai mo oe ina ia maua se malo Fiti. O lea na e coach i le All Blacks, lea la ua e litaea. A o le taimi manatua le taimi lena lea na ou taalo ai ke coach. O ke le iloa la se taimi e taalo. Ia na uma loa lea ou sau ou fesoasoani i le au o si o tatou atunuu. A. Ave vai. Ia lea na maua ai nai malo i lena taimi. Pe ave ako. Ia lea la ua ou litaea. Ia lea ua sau ke coach i le au a nai tama Fiti o le Pasifika. Oh, okay. O luma la le ke coachinga po o tua? Au atoa. Ia. Ke ofo ia Fiti po o fea nga latou iloa ai ia lau susuga. Ah. Ua aua e kele i lakapi lou olaga atoa, lea ua kei ua e sau coach a i le au Fiti. Manaia, manaia le manatua pe na sau o le saini ia. Oh. O le saini ia iloa ai. O Mike fo. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ia, la tatou agai i le tatou faatuga lea. Ia, tatou taliu mai, ia, tatou faalogologo i le upu a le Atua. Ia, e taualuga ai foi le tatou malu taeao faaleagaga i lenei foi aso. Haleluia. Vaia Iesu, e te alofa mo ia, vave mai. Vaia Iesu, e te alofa mo ia. Luga, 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 si Iesu i luga. Lalo, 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 soli Satani lalo. O mai tātou o, tala i Keriso, tala mou e tātou o, tala i atu Keriso. O mai tātou o, tala i Keriso, tala mou e tātou o, tala i atu Keriso. O mai tātou o, tala i Keriso, tala mou e tātou o, tala i atu Keriso. O mai tātou o, tala i Keriso, tala mou e tātou o, tala i atu. Ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. E i le manatu ma le talitonuga, ia ua tatou oo mai i le taimi e sili ona taua o lenei polokalame. Taimi lea tatou te faalogo ai i le upu a le Atua. Ia, Ua uma le taimi sa tatou totoē foi ma fiafia, a, ia, a ua tatou oo i le taimi e tatau ai ona tatou faaaloalo i le upu a le Atua. Ia, lelei la tatou faalogo. Po o le a se mea o finagalo le Atua e momoli mai mo i tatou ia i le taeao lenei. A, aua la e te tuua le tatou mafutaga ma le tatou live i le taeao lenei. Ia, faalogologo mai pea. Ia, po o le a se, se upu o lo o finagalo le Atua e momoli atu ai e le feau i le taeao lenei, ia mo tatou uma le tino o Keriso. A, ia, o le, o le tatou faamalosi, e fa ni fuaiupu lea ou te fia aumai i totonu o le Afioga Paia a le Atua, ia, mo tatou i lenei itula. A, e te maua la i le Luka lea e 10. Ou te fia faitau atua fuaiupu ia fa. A, talitonu o lenei tala ma lenei tusi ma lenei mataupu ua loa ona e faalogo i ai. A, a o le upu a le Atua e fou pea. A, e fou pea le upu a le Atua i aso uma. Ma e ou te talitonu foi aʻu lava ia i le fuaiupu ia e fa, o lo o i ai se feau i tonu i mo aʻu. Ua, ua mafua la ona ou fiafia foi lea e, e, e faasoa atu ia fuaiupu ia e fa, ia atonu foi e i ai se vaega e, e, e aoga mo oe. A, o, lo, o le tatou malaga o le malaga faaleagaga, e le faaletino le tatou malaga. E taua tele la, a, le, le tapenaina pea o i tatou ma o tatou faalogologo pea i le upu a le Atua, aua e pau lea o le mea e mafai ona fafaga ai o tatou agaga, ua na o le upu a le Atua. Tulou lenei taeao Samoa ma lau faafogafoga. E le fafagaina o tatou agaga i ni, i ni meaai o le tino lenei. A, pe o ni faalifukalo, o ni suaia, o a mea uma, a, e le mafai ona fafagaina ai lou soifua faaleagaga ia ma lou foi tagata. O le mafuaaga lea, e fiafia ai pea, e taulogologoina pea lo tatou faatuatua e ala la i le upu a le Atua. E tupu lo tatou faatuatua i le taulogologoina lea o i tatou i le upu a le Atua i aso uma ma taimi uma. A, o la ua faitau atu lava ia fuaiupu ia e fa, ia ona faasolosolo atu ai lea. Ia o le faasoa i lenei taeao fou, e te maua la i le Luka e 10, fuaiupu e 38, 39, 40, 41 ma le 42. A, lea la ua faitau atua faapea, Ua latou o, ona afe atu lea o ia i le tasi aai, o le tasi fafine foi e igoa iā Mareta, ua na talia o ia i lona fale. O lona uso foi e igoa iā Maria, ua nofo o ia i lalo i tafatafa o vae o Iesu, ma faalogo i lana fetalaiga. A ua tigā Mareta i le fatuaiga, ua tu mai ma faapea mai, Le Alii e, e te lē manatu mai ea ina ua tuu mai e loʻu uso ia te au e sauni toatasi? Ia e fetalai ane ia te ia, ia fesoasoani mai ia te au. A ua tali atu Iesu ua faapea atu ia te ia, Mareta e, Mareta e, ua e popole, ma ua pupū lou loto i mea e tele. A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei, e le aveeseina ia ia te ia. Lea ua e faalogo Kerisiano ma le tino o Keriso ma le au paia o le au faatuatua ma le au pele i le taeao lenei. I fuaiupu ia na ou faitau atua. A vaavaai i ai i le vaega lea, ma fuaiupu ia ua faaiu i ai le chapter le 10 o le Luka le o le manaia ia. Ae vaavaai i ai i le fasi vaega lea o le tala lea, o, e, e, e tolu lava tagata alii, o Maria, o Mareta, ma Iesu. Tolu lava tagata lea i totonu i le fasi parakalafa lea o le tala lea. A lea fai mai le tala, fai mai ua afe i ai Iesu. Ae tatou faitau i nisi tusitusiga o le Mataio, Mareko, Luka, Ioane, e tau eseese laitiiti ia. A, ae o le uiga lava e tasi. Fai mai nisi tusitusiga o le o tusi ia. Fai mai o i e masani ona afe ai Iesu. Afe i le fale o Maria ma Mareta ma le la tuagage la o Lasalo. E le o mention mai Lasalo i tusitusiga a Luka. A o Lasalo, o le tuagane lena o teine ia. A, ia na ua e silafia le mea foi na oo ia Lasalo. Ou te le fia talanoa la ia Lasalo, a ou te fia talanoa i teine ia e toalua. Lea la e tusi mai e Luka i lana tusitusiga. A, fai mai o i e masani ona afe i ai. O Maria la ma Mareta ma Lasalo, o uō a Iesu. Ai i le aai lea, le taua o Petania. Fai mai o i e alu atu ia malaga a Iesu, e afe ala i ai i, ona o lea ua fai paaga ma uō ma Lasalo ma ona tuafafine ia e toalua. A, a faitau le tala i le tusitusiga lea a Luka, fai mai o Mareta e ona le fale. Mareta e ona le fale. A, o lea fai mai, e afe soo i ai Iesu. A tatou vaavaai le mea lea e tupu i le fale lea, ma le mea lea ua tupu i i, o lo o afifi mai i totonu i ia se mea foi lea pei o se mea lilo. Le uiga iā Iesu ma lana talaiga. A tatou vaavaai la i le tusitusiga lea a Luka, e ta'u mai ai ia tatou, o le fale o Mareta ma Maria, o i, kasi la lea fale e fai ai ia le talaiga a Iesu. E le o fai mai le Afioga Paia ma tusitusiga a Luka faapea ko kele ni tagata sa i ai. Na o Maria ma Mareta ma Iesu, e le o taua mai foi se Lasalo i tusitusiga lea a Luka. A, ae a tatou vaavaai i ai i le mea lea ua lea e faamatala mai e Luka i lana tusitusiga lea, tatou vaavaai i ai i teine ia e toalua. A, o lea fai mai, e afe soo ai Iesu i i. A, ae tilotilo la i ai i mea ia e alu atu Iesu fai i i, o i, o lea sa fai ai le talaiga a Iesu i totonu o le fale o Maria ma Mareta. O le teine lea o Maria, pe a tatou faitau i le Afioga Paia a le Atua, o le teine lea, e fitu lelei kemoni na i ai i le teine lea. O le a le mea na oo i ai le teine lea o Maria? Na faamalolo e Iesu. Na malolo i le talaiga a Iesu. Na tuli e Iesu kemoni e fitu sa i le teine lea. A, ae tilotilo i le mea lea e fai e le teine lea i i. I taimi ia e afe atu ai Iesu i lana talaiga ma ana malaga ma lona ausoo, tatou te iloa lelei le mea lea e tupu i i. A, tatou vaavaai i gaioiga a teine nei toalua lea e fai i totonu o le fale. A, o le taimi ia e taunuu ai Iesu i totonu i i, lauga loa Iesu pe fetalai loa Iesu i le upu a le Atua. Ae vaai foi lea i le amio a le teine lea o Maria, fai mai ia, e sau lava nofo i lalo o vae o Iesu ma faalogologo i ana fetalaiga. A o le a la le mea a le isi teine lea i i lea e fai? I lau vaai i ai i le tala lea, e pei e foliga mai e matua Mareta ae laitiiti Maria. Faafefea ona faamaonia e se isi itu pe a tatou vaavaai loloto i le tala lea, leaga o ia e own le fale. E le o Maria. O lona uiga e atagia mai i ina, e matua Mareta ae laitiiti Maria. Pei o lea e nofo i le fale o lona uso matua lea. A, ae vaai i ai, le fiafia ma le naunau o le teine lea, o Maria, pe a afe atu Iesu i le fale o lona uso. E afe atu loa Iesu i le matua. A, o le a se aoaoga mo tatou i lea mea? A, pe afai e i ai ni malo i lou maota ma lou fale, aemaise o auauna a le Atua, e mafai ona faia se mea faapena. A, o lea ua saofai le tagata o le Atua po o le auauna a le Atua po o le tagata talai i totonu o lou maota. A e fealuai ae ma le vetiveti mai i tafatafa o le mea lea e nofo ai le tagata talai po o le tagata o le Atua, e mafai ona e faia. Faapena uma le ata lea tupu i. O lona uiga, e atagia ma tau mai ai i, o le amio a lea Mareta e fai i taimi uma e afe ai Iesu i lona fale. Le a mea le tuu ai ngā mea sau se i faalogo i le mea lea. A, e le fia faalogo i fetalaiga a Iesu. A o lea fiafia i ia Maria, afe atu ai Iesu, sau Maria, o lalo a o vai o Iesu e nofo ai. Faalogologo i fetalaiga a Iesu. A o lenei lava e pao, pao ai o, pao ai o, pao ai o. A, lea la ua ou vaai i ai. Mea ia e gaugau ai lona loto, ma pupū i ai lona loto pei o faifekau lea na faitau atua. A, o mea o le tino. O mea o le tino. A o le olaga faaleagaga o Mareta, matuai empty lava. Kuai leai ma se mea e tasi e atagia mai ai, o la e ola le agaga, po o la e gaugau le agaga o Mareta i mea faaleagaga lea e gaugau ai lona uso laitiiti lea o Maria. A, lea la sau ai ita, lea ua sau complain mai ia Iesu. A, faaali mai, lea ua iu ana sau faaali mai lona le malie i le tagata o le Atua, po o Iesu, po o le Atua i le tino lenei. A, ua le lava aoaoga. A, i mea ia fai mai ua fai toatasi feau ma, a, o lana ia filifiliga, o le mea na ia filifili e ia. O le a le mea lea ua tupu? O lea ua tupu kiga le loto. A tatou tilotilo i le mea lea ua filifili e, e lona uso, ua filifili e, e Maria le mea lea fai mai le faaiuga, o le mea lelei. A, o le mea lea ua filifili, o upu ia Iesu i le fuaiupu lea mulimuli ia, e fa vaega o lea i o lea ou te fia tau faasoa laitiiti atu i ai. Le mention e Iesu i le fuaiupu lea e 10 lea ua toe faitau fuaiupu mulimuli a. Fai mai, a ua tali atu Iesu, ua, taimi la lea ua uma le complain, a, le a mea e te le fai atu ai e sau e fesoasoani mai ia te au, a, le a le mea e le fai atu ai ia Maria e sau, a, ia, ae e le o le mea lea na filifili e, e, e Maria, na filifili e Maria lea, fia faalogologo i fetalaiga a Iesu. Na filifili e Maria le fia faalogo i le upu a le Atua. A, e le i filifilia e Maria le mea lea, lea na filifili e lona uso matua. O le mea lea na filifili e lona uso matua, o le alu e fai feau ma pupū i mea o le lalolagi lenei, lea la ua toe ita i ai. Lea la ua, ua complain mai ai Iesu. Ua la tilotilo, o la e fai mai le Bible study o a Iesu ma, ma Maria, ia lea e kigaina i tua. A, fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea. Lea ua fai fai, lea ua kiga le loto. Aisea? Leaga o la e gaugau i mea o le tino. A, ae le gaugau i mea pei o le mea lea ua naunau i ai, le mea lea ua filifili e Maria, le mea lea fai mai ai Iesu i o le mea lelei. A, o le mea lelei. O le mea e le mafai ona toe aveeseina i le loto o Maria. A, faafefea tatou? A, a e fiafia i le Alii, ona e iloa lea, o oe o le tagata, o na e te manao ina ia tumau le mea lelei lea i totonu o oe ma au mai tatou. A, i le a lea? I le tatou faalogologo, faalogologo, faalogologo pea i le upu a le Atua, po o fetalaiga a Iesu lea e fai i le fale o Maria ma Mareta. A, o le taua lena. So, fai atu lea le fuaiupu lea, fai mai, a ua tali atu Iesu, o le tali lea a Iesu, ina ua complain mai Mareta ia Maria lona uso. A, a o le mea lava lea lea na ia filifilia, filifili e alu e fai mea ia, pupū i mea ia. A, na te le i filifilia le mea lea ua filifilia e Maria, e lona uso. A, e eseese filifiliga lea ua fai i i. Lea ua filifili e, e Maria, fetalaiga ma aoaoga a Iesu, ae filifili e lona uso matua, ia le alu la e tapena mai mea ia ma paʻō solo mai tua. A, o mea ia fai mai Iesu, ua pupū tele lou loto i mea na. A, faafefea tatou? Se aoaoga mo tatou. A, ia tatou filifili tatou te faalogologo i le upu a le Atua. Aua nei o tatou filifilia mea o le lalolagi nei ma pupū i ai o tatou loto, ae tatou te le fia faalogo i le upu a le Atua. Lea la, faalogo la i le tali a Iesu. A, fai mai, Mareta e, Mareta e, ua e popole ma ua e pupū lou loto i mea e tele. O a mea ia e pupū ai le loto o Maria ma mea e tele? O mea o le tino. O mea o le tino lea e gaugau i ai solo ae le pusa aisa. A, solo age kapoki, a, vacuum ifo, a, solosolo uma mea. Ou te le fai atu e leaga. E lelei. E tatau ona mamā le fale. A. Ae le o se mea lelei la. E le lelei le mea lena. E lelei i le mea o le tino. Mamā le fale. A o le aano moni o le mea lea, o le tala lea, lea ou te fia faailoa atu, leaga lea e tautala ai Iesu i i. A, lea sa ou faitau atua faapea, A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua. Le mea lea. Tasi lava le mea. Lea finagalo Iesu ia maua e Maria, lea ua filifili e Maria, e tau foi la ona maua e Mareta. Aisea? Leaga o laua o le uso. Lua, o lo la aiga. Tolu, o le fale. O le la fale, o le fale o le kengi matua. O lea sau Iesu fai ai le Bible study i lea tilotilo, silasila atu Iesu, e fiafia i le kengi laitiiti e faalogologo i ana fetalaiga, ae tilotilo atu i le uso matua, e le fia faalogologo ai. E le fia faalogologo, e le fia sau i lalo e nofo i lalo aua o Iesu le mea lea e nofo ai lona uso, ma faalogologo i fetalaiga a Iesu, ma faalogologo i le upu a le Atua. O le a se aoaoga mo tatou uma? O le matuai tele. Tele o le aoaoga mo tatou uma kerisiano, le tino Keriso, le aiga o le Atua ma le aupele i le taeao lenei. E lelei ona tatou toe liuliu le tofa ma le faautautaga ma tatou vaavaai lea i le mea lea fai mai ai Iesu i. O le a le mea o e filifilia i lenei taeao? O le a le mea o e filifilia i le ao ma le po ma aso uma o lou soifua ma lou ola? O e filifili e te faalogologo i fetalaiga a Iesu. O e filifili e te faalogologo i le upu a le Atua i taimi uma ma aso uma. Tele kerisiano e, e le fia faalogologo i le upu a le Atua. Na ona o atu lava i totonu, na ona uma lava ona fai o le skit sue atu la ua i fafo. A lea ua tu mai le tagata o le Atua o le taimi o le upu, faatoa faalogologo i le upu a le Atua, a la ua tafafao i fafo. A o mea o le tino, fiafia o atu e fai siva. Na ona uma le siva o i fafo. Tu mai le tagata o le Atua i le taimi o le upu, a ua leai nisi. Faapena foi le naunautaiga o lenei foi alaleo. E i le taimi tatou te totoe ai, fai tala tatou te tali ai. A uma, faamolemole, aua te alu ese ma le tatou line. Leaga e te le iloa po o le upu lea mo oe i le aso lenei. Lea la a misi ia oe. Lea ua e aka, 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 e alu ese loa, ae galo ia te oe, o le upu lea e aoga mo oe i le aso nei ma au ma i tatou uma. Vaavaai foi la i le mea lea fai mai Iesu, a, a o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, tasi lava le mea fai mai a, e ao ina ia maua. Le mea lea tasi, e tatau ona maua e ai, maua e oe na te maimoa mai, maua e aʻu lea tautala atu, maua e tatou uma le tino o Keriso ma le au Kerisiano. O le fesili, ua e maua le mea lea? Ua e maua? E te maua pe a e nofo mai e te matamata mai le tatou olaga. Ae a faapea e te akaaka na e alu ese lea, na e le maua loa lea. O le upu lea, o le upu mo oe, o le upu mo au, o le upu mo tatou uma, ia tatou maua la i le upu lea. Faafefea ona tatou maua? Tatou faalogologo i ai. Ah, faalogologo ma talia, aua ne i faalogologo ma faagalogalo. Faalogo ma talia. Ae le o le faalogo ma faagalo. Ah, lea la se o lea la uma, onosai mai ah. O ai le ola ia? E ao ina ia maua le isi la vaega lea. Ua filifilia foi e Maria lea mea lelei. Koe vaai e, ua filifilia foi e Maria le mea lea o le mea lelei. O le a le mea lea ua filifili e, e Maria? A, o le faalogologo ia Iesu. O le faalogologo i lauga ma aoaoga a Iesu Keriso o le upu a le Atua. Ua filifili e Maria le mea lea. Ae faafefea lona uso? Misi atoa. E ese lava le mea la e alu e fiafia i ai. Ah, la e alu e pupū i mea ia. E le, ou te le fai atu e leaga lelei. Leaga e tatau ona mamā foi ia. Ah. Ae matuai misi, e le iloa pe faafia ona afe Iesu i le fale o ma, Mareta ma Maria. Ah, ae foliga mai i, pei ona fai mai foi e isi tusitusiga. A vaega ia ua uma Iesu, e afe soo i ai Iesu. O lona uiga lea aemaise se feau mo tatou uma. A, o lona uiga lea e afe atu ai ai Iesu, masi, se faatatai masina uma. E afe atu ai i, leaga lea ua masani ma fai le latou. Ae foliga mai, a afe atu Iesu, na o Maria, ua ona filifilia le mea lea o le faalogologo i fetalaiga a Iesu ma ana aoaoga. Ae foliga mai i le uso matua, e matua le fia faalogo lava. A, lea la ua fai, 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 lea ua tupu lava le kiga o le loto, lea la ua sau, ua blame mai e Iesu. A, ia lea la, lea la ua faamalamalama atu e Iesu. A, o le mea lea ua filifilia e, e Maria, o le mea lelei. O le mea lea, e tatau ona, e tatau ona e maua. O ai le fia maua le mea, o oe na te maimoa mai, ma a'u lea tautala atu, ma tatou uma, ia tatou gaugau la, tatou te faalogo i fetalaiga a Iesu. A, o le isi vaega mulimuli lea e fai mai ai, le fuaiupu lava lea mulimuli, e ese le manaia, pei o lea e i ai mea ia e fa. Fai mai, e le aveeseina ia te ia. E le aveeseina ia te ia. E le aveeseina iā oe, pe afai ua e filifilia lou faalogologo i le fetalaiga po o aoaoga a Iesu, e le aveesea e se isi. Aisea? Leaga lea ua e filifilia. Aisea? Leaga o le mea lelei. Aisea? Leaga o le mea e ao ona tatou maua. Kerisiano ma le Ekalesia Keriso o le taeao lenei, ua e maua? O le fesili tele lena. A, afai e te le i filifilia le mea lea, na filifilia e Maria, e le o le taeao lenei e te filifilia. A, lou faalogologo lelei i le aoaoga o le upu a le Atua, e lou faalogologo lelei, a, ae se i taumafai atu ia le aufaigaluega e tau atu ia, ia le upu a le Atua. E le na matou, e le na o lenei platform lea e momoli atu ai le upu a le Atua. Tele afe ma afe platform. A, o le tiute lea, o aoaoga ia a Iesu i le aufaigaluega, lea la ua fesoasoani atu mo oe, mo au, mo i tatou uma, ina ia tatou filifili le mea lea na filifili e Maria. A, o le mea lea fai mai Iesu, o le mea e ao ina ia maua. Ua e maua. Ua ou maua. Ua tatou maua. E tali e oe le fesili lea, e tali e au. A o lea fai mai e a, o le mea lelei. E lelei. Lelei le a? Lelei lo tatou faalogologo i fetalaiga a Iesu. E lelei ona tatou faalogologo i le upu a le Atua. Ma le vaega mulimuli lava lea na ou fai atu, e le aveeseina foi e se tagata le mea lea. Le a le mea? Le mea lea ua e filifilia i lou loto e te nofo i lalo ifo o aao o lo tatou Alii o Iesu Keriso ma tatou faalogologo atu i ana fetalaiga. Ia, tau ina ia faaatoa atu e le Agaga Paia ia te oe i lenei itula o le aso, ia le savali. Faamanuia atu le Atua iā oe ia i lenei taeao fou. O le a tatou faaiu se tatalo. Ia o vae le Atua o lo matou Tama, ua maea nei le galuega le atoatoa a le tagata. Ua ou tatalo Tama lafoai atu i lau afio. O Agaga Paia, ia e faamalamalama, ia e faailoa le uiga loloto o au afioga lo matou Atua. Ia aoaoina i matou e ala i lau upu, ia matou filifili le mea lea na filifili e Maria, o le mea e ao ina ia matou maua, o le mea lelei. Tama ua matou i ai i aso faigata. Aunoa ma lau upu, aunoa ma lo matou faalogologo i au fetalaiga, aunoa ma le taosoina o matou loto e ala i lau upu, matou te vaivai lava lo matou Atua. Faafetai mo lau upu i lenei aso, taosoina ai i matou uma i le matou savaliga faaleagaga Tama i lenei aso, ia agalelei atu i lou nuu ma lau Ekalesia lo matou Atua. Ia laveaiina se agaga o le iloa pea, ae sili ona faamalosia le tino o Keriso ia e ala i lau upu, ina ia matou filifilia le mea lelei, o le mea e le mafai ona toe aveeseina mai ia te i matou, o lo matou fiafia pea lea, matou te faalogologo i lou fetalai mai e ala i lau upu. Tama se upu ua ou tautala i ai ua le tusa ma lau faafofoga, faamagalo mai au o lau auauna. A ia foi atu le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio i lenei ituaso. Faamanuia Pastor Mike ma lenei auaunaga lo matou Atua. Faamanuia lenei Ekalesia aemaise o suisuga alai matou te tatalo mo le filemu o Ierusalema. Puipui mai sasae ma sisifo o matou ma saute, tu ai le agelu sili ma le pelu afi, e feliuliuai e leoleo ma puipui Isaraelu ma Isaraelu uma. Le filemu o le lalolagi, o mea uma o lo o i lau pule Tama, aua e aoao lau pule, e tu lau pule i le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi lenei, o la Ieova ia lo matou Atua. Tama, faamagalo mai i matou o lau fanau, e matou o tagata agasala. A ia foi atu mea uma i lau afio i lenei itula o le aso. Viia oe, nei ma aso uma e oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava, ona o Iesu. Amene. Ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. Ia, mai ia te au nei le atunuu ma lau fomufulu, ia ou te faatofa atu i lenei itula o le aso, tofa, soifua, Samoa.